Kardom, Karbi kurpho rat kelang atum, korte ingjir atum aphan. Lasi pini lethot sitame ilitum chethan ponlonang, Karbi kurpho man pen jutang ilitum dingpik. Lasi labangso non abangke ilitum chethan ponlonang armu lapen armupi lapen nilin popo. Kopi aphansi pudam ma lapen ilitum penang atum kachini damde atum dohoi lapen labangke isar along pan ilitum man pen kachehang pen kali, muthe lake chepanang lapen ingnek soi lapuson ahutsi ilitum kachehang kachepajir me dam dam laso abang. Lasi non lang ponlonang armu lapen armupi. Armu pulo tangte amihai. Amihai. Lapen lapu abangke ani. Armu puke amihai aongsar. Lason thot puke titi. Anta ake-ong along ke la amihai aphansi armu, lapuson kachehang hang, aongsar aphanta chehang hang. Seta alon kedo muchot ke amihai aphan kachehang ahut abang. Lasi thihek pensi armu pu lasonsi chehanglo, armupi pen armupo. Mirai ra ahut kopi juthat ra pu ilitum penang alir pen chip ta do. Lasi non labangso lang nothulonang la nilin popo. Nilin pulo tangte lake, nilin popo pulo tangte ame pen aongsar. Latum purapetsi nilin popo pu thihek pen kipudam. Ame ame aong. Laphansi nilin popo. Lapen non ako pajir dam thume laso ateng pen pulo tangte. Laso ateng pen pulo tangte non isi pajir dam thume lang. Lake non neli pajir dam alam ladak pen lang dam pulo tangte ladak pajir dam ik pulo. Methu-ong, methu-ong pulo tangte lake, methu-ong pulo tangte, me ta hang meme, ong ta hang meme. Amat kachehang keprap aling pu lason kacherok ta dodo. Athe adeng isivet pu kevan lapu lason ko pu inghir chelang pu ko. Me pen ong pu ta hang ta meme, pu ta ong theklor, pu ta me theklor, pu ta me theklor pu pu atum ta amat kachehang abang. Men men kachehang abang. Ilitum ahut pen me po pu kehang keprap aling, kehang keprap aling lote ilitum ke kachehang pu lason chipin khat det ti. Lasi halatum abang, o me po, o po, hapu hang prang orang ko, o po, o me pu lasonsi ti. Amatsi neli pajir dam lasi, methu-ong pulo tangte latum kachehang abang chokletpo, o methu-ong, o methu-ong, lasi ame pen aong. Ladak ako puthulonang ladak. Ame pen aong. Ame pen aong. Ame pen aong pulo tangte lake thihek pen ako ladak pon thumelo. Methu-ong pu. Lapusi me. Lasi labang, la-an lasi neli pachini pon chokpo. Labangso kosonsi alir pen ilitum man pen kachehang ma, lapen ining cheparong, ining asap, ingnek soi ahut kosonsi ilitum chepanang ma, lason ahutsi labang kachehangsi ke-ong. Si donmarli atum, kelang rat atum aphan, ko puthot angdeng la itum chetong thulonang, kardom.